Adong pe di tingki on. Tarlumobi ma di hita saluhutna huria hulahula. Ala dung ro do borunta sahat sombanan tu hita, adatna do i hita pe ingkon tong ma mansabesabei di angka pargellengonta. Las i do nuaeng di hamu amangborunami, ibotonami saluhutna pargellengonnami. Gabe ma. Ro ma hami hulahulamuna songon manabedabei hamuna. Molo tung pe amangboru ibotongku ulos dais na sahat tu hamuna. Asa anggiat ma tutu na i mangkorhon na uli mangkorhon na denggan on, ditumpahi Tuhanta ma saluhutna di hita pinompar ni ompunta Toga Sinaga boru bere di tingki on. Jadi di hamu pandenami. Sahat ma tingki di tingki on manabedabei pargellengonnami ma hami. Antong baen hamu ma musik ende Toga Sinaga i. Jadi, mauliate ma di hamu si raja ni hulahula nami. Di amanta raja songon i ma angka inanta soripada. Di na singkop angka pasupasumuna i hujalo hami raja nami. Di hami angka pargellengmuna. Didok hata ni situatua, tapi bulung sialang inna lomak, bulung ni sugasuga. Tuha Debata do tong silehon tua, parhitean do hamu raja ni hulahula. Raja nami, ala nunga ro hamu di na manebetebe hami, mamasumasu hami angka pargellengmuna. Asi ma roha ni Amanta Debata di hami angka pargellengmuna, tong jumpang ma songon hata angka na matua, ombun do jambulan inna di dandan baen samara. Pasupasu ni hamu angka raja ni hulahula, pitu sundut ma tong so damara di hami angka pargellengmuna. Songon i ma raja nami, songon hata pangapuion, songon hata na uli, hata na denggan, na boi tarpasahat hami tu adopan ni raja i. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu. Gabe ma. Jadi, amangboru, adong pe. Gabe jala horas.